Mer 't sjoonste waas, hè, mit neve de kantj op de kade, dao hawwe ze 't al klaorgezat, hè, mie paerd. Jao, paerd. Zoe'n hiele aoje, verslete, wit getekste broene merrie, hè, want de burgemeister, dae zaet nog: "Dit paerd is gebore op twiede kersdaag." Ich zèk: "Wie hèt 'r?" "Merry Christmas," zaet 'r. Scharminkel, det bees, hè. Wen ich dao toch 't dörp mit door mót, hè. Det germe bees haw nog mer eine tandj. Eine tandj, want ich zèk nog taenge Harry: "Es v'r veur dae per óngelök toch ein wortel in de sjoon vinje, hè." Zèk, dan kónne v'r ieërs nog moeremoos aan make, huur. Oh, ouch ein ganse doorgezakte rök. Es ich d'rop ging zitte, sleepde ich al direk mit de zak euver de gróndj, jao. Nae, mer ich zèk, geer kint det beeld waal, hè, pas geleje ouch nog, hè. Zoe in d'n optoch, hermenie veurop, ich d'rachter op 't paerd, hè. 't Trok waal door de binnestad, hè. En toen kome v'r ieërs nog langs ein moskee. Ich zèk taenge Harry: "Hie waere v'r al direk verwach." Ich zèk: "Kiek mer, dao höbbe al 500 man de sjoon gezat, hè." Zèk, mer dao haet d'r waal al eine gestruid, hè. Wieso? Zèk ich, zèk, die ligke al allemaol op de kneeë, hè. Mer d'n optoch, dae trok wiejer, wiejer. En ich mót zègke, toen kome v'r hie op de winkelstraot, hè, kome v'r neve de Hema. Ich zèk taenge Harry, ich zèk: "Hie hawwe v'r audiëntie." En ich kóm dao binne en kump d'r zoe'n klein maedje, jaor of 10, 12, op mich aan, zaet: "Sinterklaos, hè, mien aodste zuster is op vakantie gewaes in det landj wo geer woont, in Spanje." Ich zèk: "Zo, en haet ze ouch ein souvenir mitgebrach?" "Jao, jao," zaet 't, "zóndig waert dae gedoup," zaet 't. Jao, mer daonao kwaam 't, hè. Kwaam d'r ein hiel trots jónk meuderke, hè, zoe mit zoe'n gans klein manneke, zoe groot óngeveer. Die douwde mich det manneke op de sjoot en zaet ze: "Hae is nog zoe klein, det jungske. Waat zal ich dem in godsnaam aan Sinterklaos bestelle van 't jaor?" Ich zèk: "Mevrouw, ich weit 't, 't menneke krieg van mich ein garage." Ich zèk: "Ein garage, want det waert later ein ontzettende gooje handelaer in tweedehands auto's." Zèk, dae zit noe 5 minute bie mich op de sjoot. Dae haet mich al twee kier bezeik. En,